Rugadh Gráinne i 1530 i gCaisleán Oileán an Chláir Contae Mhaigh Eo. Bhí a clann ag longseoireacht i bhfad sular tháinig na Normánaigh 1172. Bei Terra Maree Kay pótens Cumhachtach Talamh is Mhuir mana an teaghlaigh. Bhí longa Gráinne ag trádáil lo le hAlbain leis an bhfranc, an Spáinn agus an Libia. Chuaigh Gráinne go doras Chaisleán Rockfleet i 1566 agus bhfuil siad pósta de Risteárd an Iarinn Bourke a gnóthaí a chuid sabhrais ag míneadóireacht Iarinn. Sa bhliain 1558, chrid Risteárd an Iarinn lena athair daithí i Gcuine an tarna Iarla Clanricard a dtugtaí Risteárd Bourke Chomhachtach le 1200. Is minic a chrid fear na hAlbain. An nála san na Sasannaigh anseo. Bíad na fillí agus na boards a bhúnlaí tíortha na hAlbain na hAireann agus Oileán Mhanann mar aonad cultúrtha amháin a tugtaí an Gaeltacht. Nach suarach an sciol inniuh. Thaistil siad idir an trí thír ag céiliúradh an cheol agus ag cumad comhionanas na teangain. Bear úsal é Risteárd an Iarinn. De chlinn eile bhí an tarna Iarla Risteárd Sasannaigh Bourke an Rálás mar bhí athair Iarla Bourke an chéad Iarla. Tugtaí Iarla na gceann bhí sé comhbrú dúilsan. Má se tintaíú é chun protestúnachas. Thug muintir na háite Sasannaigh a bhac tuisc an neamhthim a bhí aige bhuintir na hAireann. Bhí slucht ag Iarla le trúr bancéile agus le mnámh eile. Deire aon chuma, ceappa a bhac Risteárd mar an tarna Iarla, agus bhí go leor mná chéile agus mná leapan aige freisin, mná Gaeilge fíormhachta nóchaí a bhí beo den chuid bhfó ag an am Ghráinne. Chuir sé a chéad bhean chéile leataíomh máthair a bhic listeanaí. Chuir sé siomhrógacht ina le, cé go raibh ord cheasamh sóisialta aici. Níor cheadaigh glíthe na mreithúna d'athrachamh a gcuid iníonacha a dhiúscar. I 1567, i nimhógáin morálta, dír an tíorla ón Bhanríon Bhradach talta a tóga ó ordaithe religúnacha a curach amach as an ngabhaltas. A dheonú dó, ceapadh Sir Risteárd Bingham mar gobharnóir Connacht sa bhliain 1584. A dúirt ní raibh na hAireannaigh curtha faoi chuis a riamh le focail ach le clíomh. Bei cleachtas an cholínachais arm chasna a chur i gcuine sibhialtach neamharmtha. Rinne Bingham cogadh ciúin ach fuilteach agus an sibhialtacht Gaelach á bhuacha sa chúige aige, thar trocha bliain. Gabh sé Mic Gráinne, té obald agus mura agus a leathhearthóir dónal na bíbí, cheoltóir i 1593. Rinne Gráinne achanaí an Bhanríon Bhradach. He Bingham go Saxon agla gráibhsí chun é chúiseamh. Rinne Gráinne turas starúil ag seoladh suas an Thames. Chun búla le héilis a bhí ag gceannas Saxon tar éis bhás anraí a chocht i 1547. Leabhar an bhirt Bhanríon lena chéile i Laidin, an taon teanga a bhí ag an mirt acu.